¡Holi! Oigan, unboxing de lo que me compré en Yalu. Bueno, pues como ven, aún sigo maquillada del maquillaje de hoy, ya que utilicé el Bloom Fix Mini de Blumshell que me compré en Yalu. Aclaración, ya yo había comprado ese Bloom Fix hace rato. Vamos a comenzar por lo que me compré yo, que está en esta bolsita. Bueno, me compré esta máscara de pestañas transparente de Trendy Fresh. Está súper tierna, o sea, miren esos detalles. Súper bonita. Y bueno, niñas, podemos decir que pasamos de esto a esto. Y por mi compra me dieron esta tarjetita de Sisi y de Camiluchis y me la firmaron. La verdad es que ellas son súper bonitas, súper tiernas, o sea, literalmente son un encanto. Y bueno, después de ver lo que me compré, vamos a ver lo que me regalaron por participar en este video. Entonces, pero primero en mi vanity vamos a organizar la máscara de pestañas y la vamos a estar ubicando por aquí. ¡Ay! Bueno, solamente lo he visto un poquito, no lo he visto totalmente. Por participar en el video me dieron este, entonces. Ok, lo primero me dieron un desmaquillante de la marca de Dear Dennis Gross. Oh my god. Y es un creamy cleansing oil. Y bueno, en otro video estaremos probando los productos que me regalaron y lo que me compré. Y bueno, niñas, me dieron un serum de Kynes y es un Glitter Corrective Dark Spot Solutions. Y bueno, niñas, eso fue todo lo que me regalaron por participar en el video, que pues ya lo pueden ir a ver en su canal Yalu, que la voy a etiquetar aquí para que lo vayan a ver y esperemos ganar ese concurso del mejor unboxing de sus compras. Entonces esperemos ganar. Bye. Energía caliente.